Top FM. Top FM, where it all happens. Serving Mauritius. The fastest growing online media, topfmradio.com. Top FM, Top FM, Mauritius. Top FM, where it all happens. Extra. Donk, nou retourn avek Zoom Extra. Nou ena Reaz Chuttoo kom invite e nou pe koz lor le de lwa kad du monde du travail, savedir ki rezir lemond travay, le relasion indistriel a Moris, Employment Rights Act ek Employment Relations Act. E nou zisteman pe fer enn lexersis e ki permet enn reprezantan sindikal, le mouvman sindikal, swa enn so reprezantan, vinn explik nou ki bann kiksoz ki negatif, ki defavorab a bann travayer. E li finn sit nou enn seri. Donk, nou kontigne sa lexersis la ziska ki nou ariv lor sa white paper la. Efektivman. Donk, kouma mo dir ou, sa, par exanp, se bann pwin fondamantal. Savedir, enn travayer, li pa gagn drwa gagn lazistis dan sa lalwa la, parski so lanplwayer pena okenn obligasion pou donn li permision pou al devan enn institision, mem tribinal, mem lakour. Time off, li pa obligatwar dan lalwa la. Time off, se bann delege sindikal, se sa, delege sindikal ki gagn enn moman diran lazourne pou zot okip inikman bann zafer sindikal. Bann zafer sindikal. Mintnan, vinn enn lot eleman fondamantal, le fame komite disipliner. Azordi, lalwa dir ou koumsa, ki komite disipliner, li bizin indepandan. Donk, li bizin chair by an independent person. Be, Habib, fode pa nou anbet noumem. Ki ou apel enn independent person kan li peye par lanplwayer? Eski sa independent person la, li pou ena le lwazir tir enn ruling pou sa komite disipliner pou kont lanplwayer so ve? Enn ti kestion, Reaz. Eski enn anplwayer, li kapav servi ninport ki pretex, ninport ki mankman, ant gime, miner de lapar de so anplwaye, ninport ki misconduct, minor, very minor misconduct, li kapav servi sa osi pou li met enn travayer deor? Be, Habib, finn ena enn ka apepre enn semenn, enn anplwaye finn sispann lor enn sarz ki kan so patron direk, le GM, ti pe fer letour dan lizinn, sa travayer la finn get li enn regar menasan. Ah bon? Wi, sa se so sarz. E me regar menasan la ve dir kwa? Nou pa tro konpran. Lalwa definir sa? Pa definir sa. E misie la, so deziem sarz, li vinn dir, kan mo'nn dir travayer la, me kifer ou pe get mwa koumsa? Travayer la dir li, me mo pa pe get ou okenn demal. So deziem sarz vini, li'nn reponn dan enn ton arogan. Li koumanse ek enn regar menasan, so deziem sarz, enn ton arogan. So trwaziem sarz, se ki linn fer apel travayer la pou dir li vini donn enn explikasion. Travayer la ki travay lor enn operasion dan enn masinn, li pa'nn kav vini toutswit, linn apele apre. So trwaziem sarz, se enn act de insubordination. La, li vinn enn gros misconduct. Nepli kone kouma pou apel tousala. Tousala, non, nanye. E kan sa travayer la, biensir, finn ena supervisor, enn temwin, wi, ti dir nou apel li. Lot ti dir, wi, misie la ti poz li kestion, tou sort kalite temwin. Kan linn al biro travay, linn al file so case, inspekter travay inn dir li, ou kone, ou pena ditou temwin. Patron la ena tou temwin. La, si ou pou reziste, be, li pou met ou deor. Sey, kouma dir, negosie ar li, rekonsilie, si li pa le, negosie, pran enn lamone, ale. Parski lalwa permet, kan ou pas lor enn komite disipliner, ou kapav sey tom enn settlement avan, lerla pena komite disipliner. An dot mo, ki'nn arive, sa dimoun la finn deprive of justice. Parski kan linn al get biro travay pou gagn so soutien, biro travay inn fini fer enn letopsi case la, inn dir li sa, li hopeless case. Donk, ou trouve zordi ki kalite lalwa ena pou protez travayer? Nou ena 213 77 77, nou pran enn lapel. Alo? Alo? Alo, wi, nou ekout ou. Wi, bonswar. Bonswar. Wi, mo pe ekout misie Riaz. Mo pe pran depi Curepipe, mo fek rant dan landrwa la. Mo pe ekout li mem. Me selman, ofet, kouma dir, mo bien satisfe ar li, so bann pwin ki li pe dir. Mo mem, mo pas dan enn ka koumsa. Mo travay dan enn konpagni dan lesid, mo pa pou nom so nom. Pa nom so nom, zisteman. Enn gran konpagni, tou dimoun kone dan lesid, enn sel pli gran konpagni. Mo rant laba dan 2008. Korek, sa ouvertir, mo travay 4 an, kontra, me selman li pa'nn aret nou ditou. Korek la. Pandan sa 4 an la, nou travay, nou vini mem, nou travay, nou vini mem. Me selman, dapre kontra, nou pa ti gagn drwa sindike. Kouma ou koz sindika, kouma dir, rod met ou deor, tousala, presion lor ou. Li ti fer enn kontra o ratas, pa ki zafer. Me mo pena okenn warning, okenn nanye absan, mo pena okenn nanye, nanye mo pena. Mo dosie prop. E an mars, savedir mo fer 4 an. Korek la. Letan mo pe sort travay aswar, savedir mo fer swar, so gramatin, mo pe sort travay, supervisor vinn donn mwa enn let. Li dir mwa, "Rohit, me tel misie inn donn ou sa, apartir dimin, ou pa bizin vinn travay." Mo gagn sok. Mo gagn sok, mo pena okenn warning, mo pena okenn voler, mo pena nanye, pena nanye. Mo dosie prop. Ki fer, akoz mo ti bien avek enn staff. Anfet, li dir, tou dimoun bizin bien so kamarad, korek la. Nou pena okenn problem, me mo ti bien avek enn staff. Anfet, mo ti korek ar li, li ti korek ar mwa, tousala. Me bann enn kwins sa staff la, mo pa kone lor ki rezon zot fer sabotaz ar li, akoz mo ti bien ar li, savedir zot sabot mwa osi. Lerla mo al biro travay. Biro travay, mo pa gagn konpran, enn sou mo pa'nn gagne. Mo refer mo bann demars, mo al get manager, lot, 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 bann la dir sa, Rohit, to ne save, e tel, tel manier, to fer enn sabotaz, parski laba, to ti bien avek tel staff, me akoz sa nou finn aret twa, me nou donn twa enn lot travay, vremem apre 2 mwa, zot donn mwa enn travay lor kontra mem, Richard Arnaud, lerla mo vini, mo fer li. Apre, zot rearet mwa, kouma dir nanye si mo pa'nn gagne. Donk, nou sipoze ki, Reaz, si nou kapav pran nimero telefonn sa misie la, e nou kapav kit li, nou ena enn lot lapel. Alo? Wi, bonswar, Baba Habib. Bonswar. E bonswar, invite. E mo pe tann ou, anfin, ou invite doner o plato pe koz inzistis travayer. Mwa, mo ti anvi demann ou anplwayer, kot nou ete par rapor a Airmail versus Air Mauritius? Depi konbien tan bann anplwayer Airmail pou kontigne sibir linzistis salaryal konpare avek, versus MK? Nou fini gagn le nouvo, anfin, nou fini gagn le nouvo CEO de Air Mauritius. Mo ti a kontan, vi ke se ou invite doner ki pe handle sa dosie la, depi kan 800 anplwaye Airmail pou toultan sibir enn imiliasion salaryal fas a MK, setadir Air Mauritius? Mo ti anvi ekout sa laradio. Mersi boukou. Mersi. Vwala, sa. E dabor, mo ti anvi partaz avek sa kamarad la, ki zisteman zordi nou sot dan enn reynion pou Airmail. Me avan tou, mo ti anvi dir a kamarad la, parski le ton ki li pe servi, kouma dir, 800 travayer Airmail, be, kan zot rant dan enn sindika, zot rol fini la, se reasir tou, dir enn ragou ki bizin al gete ki pou al fer pou zot. Dabor, mo kapav dir ou ki o nivo de la CTSP, kor e am nou lager pou travayer Airmail. Zordi la, par exanp, nou gagn repons interimer, zot parey kouma travayer Air Mauritius, zot pe gagn increment 2,5%. Zot lontan, kan zot ti travay dimans, de dimans, zot bizin travay kado, apre zot gagn overtime. La, zot pe gagn enn sel dimans ki zot inkorpore zot lapey, leres tou vinn overtime. Apre, zot pou gagn 2200 roupi kom meal allowance pou bann shift worker. Me sa, se enn zafer interimer. Se pa ditou seki nou demande, ki bizin enn striktir an term de saler, an term de saler, tousala. Me negosiasion kolektif pe kontigne. Mwa, mo tre sansib a sa, mwa ek mo koleg Jane. Mo fer enn apel a bann kamarad Airmail ki ou kapav inflians desizion. Fode ki kan ou sindika pe koze, deryer li, ena 800 travayer. Zordi, li pa koumsa, malerezman. Li pa koumsa. Nou ena enn lot lapel. Nou fer enn break sosial mwa, answit nou kontigne. Donk la, nou finn fer letour de tou bann aspe ki ou konsidere, anfin, le prinsipo aspe ki ou konsidere kom etan defavorab a bann travayer. E dan la, nou pran ankor enn de lapel, e answit, ver lafin de nou, setadir la dernier parti de nou lemision, nou pou revinn zisteman lor liver, lor le White paper, liv white paper, le white paper. E sa white paper la, kifer gouvernman pe vinn ek enn white paper, kifer zot ena bann soupson ki gouvernman pe vinn avek bann lalwa pou fer Employment Relations Act ek Employment Rights Act vinn ankor pli defavorab a bann travayer, kouma zot kapav ena enn prose dintansion, kouma zot kapav fini kone de mintnan ki lalwa la pou vinn ankor pli pa bon pou bann travayer, ce sera la dernière partie de nou lemision. Zoom Extra. Top FM, where it all happens. Mauritius. Zoom Extra. Donk, retour avek Zoom Extra, nou ena kom invite Reaz Chuttoo e, biensir, nou pe koz lor le de lwa di travay, seki nou apel le lwa kad, lankadreman legal pou relasion indistriel, relasion ant anplwayer ek anplwaye, kondision de servis, saler, et cetera. Tousala, li anglobe, lisansiman, rekritman, tousala, li anglobe par sa de lalwa la, e ena enn proze gouvernmantal pou vinn avek enn white paper an vi de bann propozision, zisteman, pou amann sa de lalwa la, pou ki li vinn plis favorab a laklas travayer, tel ki finn promet pandan lakanpagn elektoral, dan le manifest elektoral, dan diskour program e mem dan diskour bidze par laswit. Donk, se sa enn tipe la dernie parti. Nou ena ankor enn lapel, nou pran ankor enn de lapel, e lerla nou vinn lor laparti, lor lafin, e nou vinn koz lor sa white paper la, evidaman. Nou pran enn lot lapel, alo? Alo, bonzour. Bonzour. Wi, mwa, mo Krishnann de Coromandel. Wi, mo, dan sa 2008, misie la, dapre lakour, fini gagn let pou pey mwa. Be, li pa pey mwa. Alo? Alo? Wi, wi. Wi, ou bizin met ou dan enn pozision ki nou gagn rezo. Wi, ou gagn rezo la? La, li oke la, ale. Ale. Mo travay 2008 dan lizinn. Wi? Wi, wi, e koze ou? Wi, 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 mo dir ou la. Be, lakour fini dakor pou pey mwa 43 000. Be, apre, misie dir pou pey sa dan biro travay. Be, sa dat la, li pa'nn pey mwa. Konbien tan inn gagne la? Li gagn 2008 sa. Ah, inn pas lakour 2008? Wi, wi, ziska 2008, la, nou ariv 2017. Ou le dir mwa, inn gagn tou sa letan la, pa ankor pey ou? Non, li pa'nn pey mwa, lerla. Lakour inn repous li, li pey lamann, se tou. Aster mwa ki mo bizin fer, mo bizin marse al reget, avoue, mo bizin al peye. Ben vwala, se enn ka enn tipe, mo enpe etone par bann ka parey, hein. Se bann zafer ki arive toulezour. Sa misie la, ou okouran so ka? Ena par santenn koumsa. Donk, si zame, si sa misie la kapav, Pa kapav fer nanye la. Pa kapav fer nanye. Pa kapav fer nanye. Parski di moman li pey lamann lakour, gouvernman inn gagn so kas, gouvernman fini ar li, pa pourswiv li. Savedir napa nanye pou La, travayer la bizin al met enn kes sivil, al met sezi. Domaz intere. Domaz intere, al met sezi. Enn long prosedir. Enn long prosedir, pou fer travayer ena kas. Li bizin al pey avoue, avoka. Ou kone, se bann profesion ki pa pran boukou kas ditou. Zot fer boukou sarite, sa de la. Dan lanfer, pou ena bien pe sa bann dimoun la, parski fer zot boukou sarite. Donk, nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, bonswar. Wi, bonswar. E mo bien kontan, mo pe ekout sa emision la. Me dan le kontex morisien, mo pa pe trouv personn pe koz sa. Mo dir, les mo soulev sa pwin la. Si mo an erer, ou eskiz mwa. Non, non, soulev ou pwin, ou pena okenn erer ladan. Soulev. Si ena erer, me bliye bann problem ki ena avek bann travayer, et cetera, kontra pa respekte, pa peye, et cetera. Amwin si ena, on dirait, konportman pa akseptab, li normal ki lanplwayer bizin pran bann mezir drastik. Me mwa, mo panse si tou bann sindika regroupe e zot demann enn lalwa ki, pou koumanse, tou dimoun bizin sindike, irespektiv dan ninport ki sekter, bizin sindike, se le drwa pou protez bann travayer. Mem bann travayer etranze ki vinn isi lor kontra, obliz le gouvernman, avek bann sindika, tou bann personn konserne, se enn lalwa ki bizin pase pou le bien-être du pays, pou le bien-être de tou travayer. Ou pa panse li enn zafer rezonab? Vwala, nou ekout Reaz reponn nou a set kestion. Mwa, mo panse, se pa tou dimoun sindike ki pou fer enn lafors. Ou kone, an Erop, pei ki ena mwin de sindike, se Lafrans. Me pei ki plis vizilan lor sime, se bann Franse. Kouma ou explik sa? Li pa vedir ki ou bizin manm enn sindika. Li vedir ki ou bizin angaz ou dabor. Ou kapav angaz ou mem si ou pa manm enn sindika parski ou lor kontra. Parski enn sindika, so lafors, se enn kapasite de rasanbleman. Li pa vedir ki kan ou ena enn gro sindika, ou ena enn sindikalis, ou vinn for. Zordi ena sindikalis ki dan parlman, zot koumadir enn lisien an les. Wi, me zafer mo ti pou Zot pa koze. Mwa, si ou permet mwa, seki inportan, se ki travayer, li soude deryer so sindika, e li soutenir bann proze ki nou amene. Mo donn ou enn lexanp, zis pou nou retourn lor sa oditer ki ti vini zis avan la. 2008, so case inn fini, e zordi pa ni enn so case. CTSP, depi plis ki 12 an, nou ti ankor dan FPI, nou'nn demann lintrodiksion enn Portable Severance Allowance Fund. Se enn fon ki sak mwa ki ou travay, ou anplwayer ena obligasion met enn zourne ou reminerasion dan fon la. Donk sa travayer la, li pa ti pou ena problem. Kan lizinn met li deor, kan so patron fini, so tan servi ti pou swiv li, so larzan ti pou swiv li. Me konbien travayer depi zordi finn desann lor sime pou soutenir sa lide la? Gouvernman Lepep inn gagn eleksion lor la. Samem ki mo'nn fer listorik pou montre ou ki kantite rezim travayis, Shakeel Mohamed inn kontign bann travayer. Se travayer ki'nn fer lopozision dan pei la. Zot inn gagn eleksion parski travayer finn gagn lespwar dan zot. Zordi nou krint. Zot pa pou anpir lalwa la, zot pa pou fer kouma Shakeel Mohamed, me zot pou vann nou an sekter prive, zot pou les nou dan nou problem kot nou ete. Se sa la konklizion de nou lemision. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi? Wi? Wi, bonswar, madam. Bonswar. Wi, se Sadanan sa. Wi. Wi, mo ti kontan intervenir dan sa program la. Wi. Mo travay dan enn konpagni pandan 26 bann ane. Wi. E inn aret mwa an 2015. San enn sou, san nanye, ki inn donn mwa mo preavi, mo tou zafer, mo let, tou, linn dir li pou peye, me ziska ler pankor peye. Le 31 2015, inn aret nou. Ou le dir mwa, be kan linn lisansie ou, li pa ti ena so ane de servis, pa'nn fer so, e ou pa'nn lisansie akoz enn zafer disipliner, non? Donk, nou dir sa kamarad la, nou ava pran bann nimero telefonn la, e nou va donn a Reaz. Wi, me li sifi ki anplwayer dir li pe fer fayit, pena kas. E problem rezoud, ti ena portable. Si ti fini met kas de kote, ki sa travayer la so tan servis. Kan ou fer fayit, ou zistwar. Sa kas la reste, li reste. Se sa ki mo fer enn apel a bann travayer. Minis Travay, Lutchmeenaraidoo, sis minis inn pran langazman pou vinn ek portable, bizin vini ek amannman. Mo pou explike taler ki pe arive. Donk, nou ena enn lot lapel. Alo? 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 Alo, wi. Wi, bonswar. Mo ti anvi enn ti ransegnman, zis, bonswar. Wi. E sa ogmantasion Airmed la, se i konpri bann eben, tou sa? E normalman, mo pa ti sipoze fer enn program pou eben, pou Airmed. Logmantasion li konpri pou tou travayer Airmed, le meal allowance li konserne avek bann travayer ki ti pe gagn manze ki lor sif, e le dimans li konsern ankor tou travayer. Seki ve dir, enn sel dimans pou konsern dan ou lape, leres, kan ou fer overtime, ou pou gagn ou kas. E sa, se pa enn lakor final. Sa, se zis enn soz interimer, negosiasion pe kontigne, parski nou bizin vinn avek enn lakor kolektif. Se propozision ki patron inn fer zordi, bann travayer pou deside ki pou fer. Vwala, e donk, tou seki inn anonse pou Airmed zordi la par Reaz Chuttoo, se konsern tou le 800, tou bann travayer Airmed, san exsepsion. Nou pran enn lot lapel. Alo? Alo, bonswar. Bonswar. Se Pascal de Suriname. Wi. Mo ti anvi gagn ti ransegnman, mo osi parey, silvouple. Mo travay dan enn fast food dan Suriname. Wi. Mo travay pandan 5 an. E nou lapey cash in hand, sak mwa nou gagn nou lapey. E mo rantre 9 er edmi, mo fini 2 er edmi toulezour, sof dimans. Me selman mo patron, li pa pey nou NPF, kouma dir. Li pa kontribie pou NPF? Non, li pa kontribie, me Eski li fer, eski li koup larzan NPF depi dan ou saler? Non, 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 li pa koupe, ni li koup pou ou, ni li kontribie, ni li peye. Nou, li peye. E sak lane, li donn nou bonis kare kare, nou lapey sak mwa. Me eski mo anvi kone, eski nou proteze si demin li met mwa deor? Eski sa, pou sa 5 an la, li pou, ena ki lalwa oblize pou pey nou? Ale, li pou donn ou larepons. Ou kone, se Pascal. Gran frer. E lalwa mem dir ou, ignorance of the law is an offence. Savedir, si ou ignor lalwa, ou pe, kouma dir, fer enn deli. Donk, ou anplwayer, si li pa pe respekte lalwa, se enn deli. Me fode ki ou vinn delavan. Mo donn ou enn ti tips, mo biro trouv deryer Bazar Rozil, vinn get mwa, pa bizin ou donn ou non, donn mwa ladres ou patron, nou pou fer li pey tou seki bizin peye. Vwala, nou espere ki Pascal inn gagn lemesaz e nou kapav osi donn le nimero de telefonn di biro de la CTSP, ki trouv zisteman deryer Bazar Rozil. Bazar Rozil. Se 454 99 19. 454 99 19. 99 19, vwala. Ou le 5947, pou bann dimoun ki ena portab. 5947. 32 01. 32 01, telefonn dan, pa telefonn 11 er diswar. Ou kapav telefone 9 er a 5 er. 9 er a 5 er. Nou ena enn lot lapel, alo? Alo, wi, bonswar. Bonswar, madam. Wi, mwa, mo pou koz apropo enn misie, li vinn travay dan Moris. Li vinn lor enn kontra. Enn etranze, sa? Wi, wi, enn sort dan Chennai. Li vinn travay lor kontra dan Moris. E plis li ouver de magazin ek enn snack. Misie la mem? Wi. Be kouma kapav sa? E plis kan li pe pran bann dimoun pou travay, premie mwa li peye bien, deziem, trwaziem mwa li koumans plengne, plengne, ena mwa li pa pe pey ditou. Ki pei li sorti sa, madam? Li sorti Chennai. Chennai? Wi. Li travay pou li dan bann zafer, kouma apel sa? Zot fer bann signboard. Ok. Mersi, madam, me nou pou pran ou nimero telefonn, si zame. Non, le pli fasil, 454 99 19. Ok. Telefonn lor 454 99 19, ou Reaz, ou Jane, ou kelkenn, ou kelkenn di biro. E la, ena enn problem la, kouma sa arive? Wi, me ou kone, nou lalwa pa fer distinksion ant enn etranze ek enn Morisien. Di moman ou poz ou lipie sir le sol, ou bizin respekte lalwa. Pou li vinn kapav ouver komers dan Moris, li bizin gagn permi. Li bizin gagn permi. Donk, indepandaman ki pei li sorti, ki relizion ki ete, ou bizin konpran ki dan lemond di travay, ena patron, ena travayer. Kan li ou patron, li bizin respekte ou drwa. Ou vinn get nou, nou pou fer vwala, nou redonn ou le nimero, 454 99 19, 454 99 19, telefonn ant 9 er a 17 er, 9 er a 5 er tanto, e nou finn ariv, nou pa ankor terminn nou lemision, nou fer enn break, e enn break komersial, e zis apre, nou pou ena le 15 dernie minit, kot zisteman Reaz pou vinn koz lor White Paper, e li pou vinn explik nou ki lakrint ki zot kapav ena koumsa, kifer zot ena bann soupson, kifer zot ena bann dout lor le an plas. Zoom Extra. Top FM, where it all happens. You Are the DJ is brought to you by Mauritius Telecom. Salut à tous, c'est Ryan. Retrouvez-moi tous les soirs entre 19h, 22h pour votre émission que vous aimez tant, You Are the DJ, powered by Mauritius Telecom. Wi, ou anvi fer plezir lafami, ou anvi fer plezir ou mem, ou anvi ekout enn ti sega, enn ti Bollywood, enn ti remix, enn ti romantik. No problem. Tous les soirs, 19h, 22h, You Are the DJ, powered by Mauritius Telecom. You Are the DJ is brought to you by Mauritius Telecom. nou lemision. Donk, vwala, ou finn fer nou enn lalis de bann kondision, de bann regleman, de bann dispozision de lalwa, de lalwa Employment Relations Act ek Employment Rights Act, seki nou apel lankadreman legal pou le relasion indistriel, pou lemond di travay. Ou finn fer nou enn lalis pou dir nou ki vwala bann dezavantaz ki travayer pe gagne depi ki sa lalwa la, sa de lalwa la inn promilge an fevriye 2009. E ou'nn fer enn listorik pou montre kouma finn ena bann tantativ sou lansien rezim pou fer li vinn ankor pli defavorab. Gouvernman pe vinn avek enn white paper. Ou'nn deza fini koumans manifeste. Ou deza pe fini dir ki pa pou bon. Propozision gouvernman pou fer, li pa pou bon. Me mo pa tro konpran sa, explik mwa enn ti kou. Bon, dabor, pou nou li kler, mo poz enn kestion, bann oditer ki pe ekout mwa, zot kapav esey gagn repons la. Dan zot memwar, kan zot inn kone, kan pou amand enn lalwa, ki gouvernman inn vinn avek enn white paper? Zame finn existe. Enn white paper, ou fer white paper lor ledikasion, lor lasante, lor pansion. Enn white paper, li ena enn konotasion, ou zet li pou deba o nivo nasional. Mem lor Metro Express, ou kapav fer enn white paper. Ou kapav fer enn white paper. Pou amannman lalwa, zame ou fer white paper. Lalwa travay. Wi. Azordi, li kler ki ena enn stratezi de sertin manm di gouvernman. Mo pa pe inkriminn le minis di Travay, parski kanmem, li finn pratik enn open door policy. A sak fwa ki nou bizin zwenn li, nou zwenn li. Me malerezman, se pa li ki deside. Depi 2016, mars 2016 exakteman, tou bann stakeholder ti sipoze soumet zot bann amannman. A se zour, zame nou trouv okenn propozision ki vinn depi Business Mauritius. Business Mauritius ki regroup tou bann anplwayer, tou anplwayer ki ti MEF avan, ki ti MEF avan, avek Joint Economic Council. Donk sa finn roule, roule, e a enn serten moman, kan nou dir, be, nou bizin kone ki pe propoze, kouma dir, enn sort, enn ti enn lapin dan sapo, nek vinn dir pe konstitie enn high-powered ministerial committee konpoze de 12 minis. Nou'nn avoy let pou nou zwenn sa komite la. Zame nou finn gagn repons. Komite la inn zwenn? Komite la inn zwenn, 11 minis ladan, ki pena nanye a fer direkteman avek lalwa travay, me par kont, ena bann avoka ladan ki zot lavi, zot travay zis ek patron. Savedir, se pa bann dimoun ki ena sansibilite pou travayer sa. Parski zot lakouzinn finn roule ek sekter prive. Donk, sa bann dimoun la, toulezour zot zwenn sekter prive. Nou, antan ki sindika, nou'nn rod zwenn sa High Powered Ministerial Committee la, nou pa'nn zwenn. Me sekter prive, zot zwenn sa bann minis la, enn par enn, sou dot pretex, me zot pous zot lazanda. Zordi, ki finn anonse? Ki pe tir enn white paper. Abe, kot ou trouve sa ou ki enn High Powered Ministerial Committee fini travay, sipoze avoy kabinet pou al aprouve, pou al dan parlman. Bann amannman. Amannman, mintnan li zet dan deba o nivo nasional. Larealite, se ki ena enn taktik, enn time delaying tactics. Sekter prive inn resi fer so lazanda pase. Zot pe rod gagn letan, parski pa'nn anonse white paper la, ki li ve dir sa, konbien letan pou lans li pou deba, zot zis gagn enn pretex pou pa avoy amannman dan parlman. Parski depi zordi, nou ankor pe dir, minis travay, omwin bizin vinn dir, li pe tir white paper. Kan? Li zis fer enn deklarasion timid dan enn mwa, enn mwa edmi, e pou konbien tan sa pou reste pou deba, e kan sa pou al dan parlman? La, parlman fini gagn konze. Pe rantre an oktob, Nwel zot pou reale. Li pou al pou lane prosenn. Lane prosenn, deba pou kontigne. 2018 pou kontign menn nou anba tou. E ou konn tre bien, 2019, roadshow koumanse. La, zot pou al ek sekter prive pou gagn kas pou kanpagn elektoral. Se pa dan sa moman la ki zot pou al pas enn lalwa pou ras enn tipe sa pouvwar pou fer domine ek travayer la ek sekter prive. Donk, si 2017, li pa'nn rant dan parlman, li pa pou rantre. Zot inn kouyonn travayer, zot inn gagn nou vot, parski se lor sa baz la ki ti vot zot, pou sanz lalwa travay, saler minimal, nanye pankor gagne. Par kont, si ou fer enn lalis ki sekter prive inn gagne, ou gagn sok. Premie zour, kouma Lutchmeenaraidoo prezant so bidze, li vinn dir dan sekter ICT, kouma ou anploy 100 Morisien, pena limit komie ou pou anploy travayer etranze. La, dan dernie bidze, sekter manifaktirie pou gagn 8 an travayer etranze vinn dan Moris. Nou pa kont nou ki travayer etranze vinn dan Moris, me bizin enn ankadreman. Li pa normal, par exanp, dan sekter konstriksion, kan Morisien al rod travay, li gagn kontra month to month, kan travayer etranze la vini, li gagn garanti 2 an. Me lazenes zame pou rod al travay dan sekter konstriksion, parski kouma li pou al pran enn ti portab hire purchase, bann la pou get konstriksion month to month, zot pa pou donn li. Donk, ena enn aksion delibere pou rann ankor sa marse di travay la pli fleksib atraver lanplwa de travayer etranze. E pa kapav vinn avek enn lalwa ki pou konsolid drwa travayer. Mo krwar bann oditer ki tann mwa kone, finn ena enn resan rapor de sertin bann obzervater, bann exper ki dir, pou ki nou lekonomi vinn rezilian, bizin 2 milion dimoun dan nou pei. E zot inn al trouve ki Moris, nou birth rate pe bese, nou pli ba ki Lerop, e nou kapav ariv ziska 1.2 milion, 1.2 milion dimoun dan 5, 6 an. Donk, pou lekonomi la fonksionel, bizin 800 000 travayer etranze. Donk, tousala, se enn package, sa. Wi, me kouma White Paper ou bann propozision pou amann le de lwa kad, Employment Relations Act ek Employment Rights Act, kouma sa lie avek enn proze de gagn enn workforce de... Me li lie, parski kan ou'nn fini trouve ki ou bizin inport plis travayer etranze, ou pa pe met okenn kad regilater, zordi travayer etranze rantre kouma li anvi, li ale kouma li anvi, ou pa pou kapav vinn avek enn lalwa rizid. Se term ki zot servi. Donk, ki zot inn fer? Zot inn report, maybe for next mandate, pou rekouyonn dimoun ankor dan kanpagn elektoral, ki nou pe vinn avek lalwa travay. Se poukwa zot inn vinn ek White Paper. White Paper, par definision, ou bizin soumet li a deba. Zordi, se pa zis sindika, se tout lanasion ki pou debat lor lalwa travay. Eski inn deza fer sa pou enn lot lalwa? Zame. Kan inn deside la dan bidze pou donn bann la remiz lor profi, 8 an travayer etranze, inn fer White Paper? Non. Kan bizin fer kado sekter prive, pena White Paper, nou pena drwa donn nou pwennvi lor la, me kan bizin fer zistis a travayer, lerla ki ou koz White Paper, lerla ki ou amenn rol ki, kouma dir, ou pe invit pli boukou dimoun pou koze, nou'nn mir ladan. Nou'nn viv avek tou sa bann taktik ki zot pe anplwaye la. Donk, pou nou, Bhai Habib, li kler ki se gouvernman, dayer CTSP, nou kategorik lor la. Nou'nn fer kanpagn pou Ramgoolam tonbe, nou pou fer kanpagn pou sa rezim la tonbe, si zot pe panse zot pe vinn kouyonn nou. Me li pa ve dir ki nou pe dir ramenn Ramgoolam. Nou terminn lor enn dernie kestion. Ou finn fer enn lalis de bann problem, ou finn osi explike kifer ou ena bann dout ek bann soupson, pa ou, me le mouvman sindikal, lor le vre motif, le vre obzektif di gouvernman, ou'nn explike. Mintnan, pou nou termine, nou rev enn tigit. Nou get enn tigit ki brievman fer enn lalis, dir mwa ki bizin fer avek sa de lalwa la. Bien sinp. Nou finn demann enn seri bann kiksoz atraver le minis di Travay. Dabor, le minis di Travay ki reprezant sa minister la, li bizin vinn dir travayer, so White Paper, li pe tir sa pou komie letan? Ki obzektif sa White Paper la? Kisannla ki pou donn pwennvi ladan? Li bizin vinn dir gouvernman pe donn enn garanti ki kan parlman pe rantre, amannman pou depoze dan parlman sa lane la mem. E mo explik ou kifer. Si nou baskil dan lezot lane. Trwaziem kiksoz, ti ena enn tantativ pou fer pansion vieyes vinn 65 an, or de kestion. Nou bizin gard nou pansion vieyes a 60 an. Setadir koumans peye apartir de 65 an. Katriem kiksoz, bizin ki ena enn kad regilater pou lanplwa travayer etranze, parski nou bizin gagn mem kondision. koumanse par, kan dan sekter konstriksion, pe rekrit travayer, bizin rekrit li pou dire proze e non pa kontra month to month. Si proze la li 2 an, 3 an, kan dimoun la vini, be donn li enn travay pou dire proze la. Kifer travayer etranze ou donn 2 an, Morisien ou donn 1 mwa? Bizin regle sa bann pratik ki diskriminatwar. Diskriminatwar, an angle, dir ou opening floodgates for litigation. Savedir ou pe ouver laport pou ena litiz, pou ena konfli, enn sirexplwatasion a outrans. Bizin kapav e bizin servi enn langaz onet avek nou. Si zot respekte zot langazman, nou pou respekte nou langazman. E mo pe dir ou li, le minis di travay, se pa enn move dimoun. Se enn dimoun ki toultan finn ouver so laport. Me mo konsian ki ena bann gro rekin otour li ki pe amenn patron, rol patron dan gouvernman la. Parski zot kapav koz seki zot anvi, fer ninport ki kalite show, ena enn apel showdown, ou kone, tou sort kalite kiksoz ena. Les minis travay fer so travay. Zot pa bizin dikte li. Li'nn pran langazman ek sindika, li'nn dir portable severance allowance pou rantre, enn seri kiksoz inn anonse, li pou tous komite disipliner, bizin les li. La dernie nouvel, mo kapav pe dir ou, ki finn ena enn lobi extra, ki pa pou tous Employment Relations Act. Me si ou pa tous Employment Relations Act, kouma ou pou regle problem ki travayer bizin gagn permision peye, time off, pou li al dan so case lakour? Kouma ou pou regle problem ki CCM bizin regle so case dan 1 mwa, setadir ou bizin donn pouvwar prezidan CCM pou vinn avek bann findings, avek bann ruling? Kouma ou pou regle problem ki negosiasion kolektif bizin vinn sektoriel pou tous bann dimoun ki napa sindike osi? Me kouma ou regle problem la si ou pa pou tous Employment Relations Act? Parski ladan mem ena sa. Me ladan mem ena tousala, leker la. Pa pran dimoun pou kouyon. Antouka, pa badine ek CTSP. Vwala, pa badine ek CTSP, se seki Reaz Tiatou pe dir, nou finn ariv a lafin de nou lemision. Demin, se vandredi, nou pou propoz ou apartir de 16h30 nou lemision 7 sur 7, la semaine en 60 minutes. E wi, Reaz? Si ou permet mwa enn minit, Babib. Zordi, parski nou dan enn sitiasion, enn lalwa ki pa protez travayer. Pandan 3 an, nou pe tap tou laport. Dimoun inn plore dan parlman kan ti ena tripartit pou sa bann madam 1500 roupi la. Zordi, personn, okenn desider politik pa pe mem interese pou donn nou enn reynion. Dan bidze, inn pas par santenn de milion pou get lizienn dan lekol, me zot pa'nn get lavi sa bann travayer gagn 1500 roupi la. Explik nou enn ti kou, sa bann travayer ki gagn 1500 roupi la, se bann cleaners. Wi. Ki travay dan bann lekol primer. Lekol piblik, primer e segonder. Primer e segonder. E zot anplwaye par bann konpagni prive. Wi. E dernie. E konpagni prive la, li gagn kontra avek minister, Ek minister. Ledikasion. Wi. Leta morisien finn ratifie Konvansion 94 lor public contracts. Donk, li pena drwa sirexplwat dimoun de fason interpoze. Dernie kiksoz ki nou'nn aprann, li paret ki State Law Office, atraver konsey enn kabine davoka, ki li paret ena conflict of interest, inn donn enn ruling pou dir ki kan dimoun travay split hours, setadir 1 er-d-tan gramatin, 1 er-d-tan midi, 1 er-d-tan tanto, sa apel part-time. E ou la, depi 15 bann ane, kan finn revwar Distributive Remuneration Order devan NRB, bann patron sipermarse ti anvi introdwir split hours. Repons zot ti gagne, ki dan nou lalwa pena split hours. Tou dernieman, Lutchmeenaraidoo ti minis de Finans. Le PS, laktiel PS, ek le Director of Labour, finn soumet enn papie pou dir wi, dan nou lalwa, split hours napa existe. E se la kot Lutchmeenaraidoo ordonn ki 300 madam vinn lor 8500 roupi. Me kifer zis sa 300 la e pa leres? Parski bann-la ti anplwaye ek parent teachers. Me mem sa bann madam la, zordi, pa pe kontribie dan fon pansion, pena payslip, pena kontra travay, pena anplwayer, zot inn zel an plas. Donk, zordi, ou krwar. Konbien antou ena, Reaz? 629. 629, 629. Ki ankor pe gagn 1500 roupi. 300 ankor pe gagn 1500 roupi. E 300. 329 inn zel an plas, le 8500. 8500, zot inn zele. 3 an, 2 an edmi pe ale koumsa. Zordi tou laport inn ferme, Babib. Nou pena swa, nou pou oblize rant dan lagrev de lafin le 28 out. E mo pe dimann tou bann Morisien dan sa pei la, ki ena zanfan, ki ena mama, ki ena ser, zot napa ena drwa napa soutenir sa bann madam la. Dan zot landrwa, interpel zot bann depite, interpel zot bann minis, zot napa kapav fer koumadir zot pena santiman. Parski deryer sa, ki zot pe anvi fer? Zot pe anvi regilariz sa pos la, me zot pe anvi fer vacancy pas par PSC. Savedir tou bann madam lao 45 an pou exkli. La, zot sirman ena zot lalis, zot dimoun ki zot pe anvi vinn mete. Nou pa pou kapav aksepte sa. Parski depi lansien rezim, par exanp, Mauritius Sports Council, tou dimoun inn vinn sou PRB. Dan Tourism Authority, tou dimoun inn vini. Ti ena bann preschool, bann cleaner ki ti pe gagn 1000 roupi. Tou dimoun inn vini. Sa, se bann ka exsepsionel, parski se bann viktim di sistem ki ou bizin tann zot lapers. Sa bann madam la, ena boukou ladan. Kan zot pou pran retret, zot pou vinn retourn lor marse di travay kom enn servant, parski zot pa ena pansion, pa'nn kontribie zame pou zot. Si zot kontribie peanuts, zot pa pou kapav viv de sa. Donk, zordi, le Premie Minis, li bizin konpran kan li pe dir, li anvi fer Moris vinn enn high income country. Koumans par balie divan nou laport. Divan ou laport, ou pe pey dimoun 1500 roupi. Li napa normal. E bann Morisien, nou pe fer apel a tou dimoun, soutenir nou. Se sa ki pou determinan ki sa rezim la bizin reste ou bizin al atraver eleksion antisipe. Vwala, mersi a Reaz Chetou. Nou dir ou bonn kontiniasion sur les ondes de Top FM. Zoom.